Good morning, mwadzuka bwanji konse kumene muli. Today is Friday. Lero tundo Friday. Wopeta ku muzikiti ufunika kupita. Guys, nkhani ndi mweja. Iran sitingasiye kukamba mpaka na chiwirikiti chitata. Kumano timafati longosoza situation imene ili ku Iran pakadali pano. Choyambirira tinene pano kunena kuti Marco Rubio amene ali Secretary of State ku dziko la America wanena kuti wavomera kuti yes, asilikali athu between 30,000 to 40,000, asilikali 40,000 ali ku West Asia kumeneko. Akunana asilikali amene ali mapalaxim amene akwana kuti akuti azungulira Irani. Iye wanena kuti akuti asilikali amene ativomereze mana kuti sali safe kwenikweni ndi Iran atha kutizimulidwa. Atha kutizimulidwa. Ayo andithu ali mu rich. Ali moti mabomba a Iran atafuna kuti achite nawo anthu amene wawa. Asilikali amene wawa atha kutizimulidwa ndithu. Zimene zikuwankha ndi Marco Rubio. Choyambira chimenecho. On the issue of our presence in the region, here's the baseline I want to set for everybody. The baseline is this. We have 30 to 40,000 American troops stationed across 8 or 9 facilities in that region. All are within the reach. Theoretically, not theoretically, in reality, all are within the reach of an array of thousands of Iranian one-way UAVs and Iranian short-term ballistic missiles, short-range ballistic missiles that threaten our troop presence. We have to have enough force and power in the region, just on a baseline, to defend against that possibility. That at some point, as a result of something, the Iranian regime decides to strike at our troop presence in the region. The president always reserves the preemptive defensive option. And they are afunika chitetezo. Arafunika nthu ateteza apo asilikali amene wawa kafuzuti kacha ku Iran kukaakaraniko asitukudziwa. You know, chabwino. That's the fifth thing. Cha number 2 ndiona kuti akuluakulu Iran sikuonesa kumantha, like sikuonesa mantha, koma sikuonesa kugonja. Instead, koma m'malo mwake Iran ikuonesa kuti tendu kwa plan guys. Tendu kwa plan chifukwa ifeyo sili masekelera mabuli anthu obula anzawo. Sili masekelera sili mombera manja zimene zonso. Ngati balena amene amombera manja ma Iran kuti ife imenezo hayi sili mombera manja imenezo. Ngati kuti yanchanje ntitibulane. Imene ndithu ndiyani challenge. Imeneyo ndi challenge yapakamwa. Irani ikupanga challenge yapakamwa. Nanga challenge yapa ground. Irani ikupangapo chani. Chifukwa America so pali challenge yapa Twitter yapakamwa imene Trump wakumayankhula. Tamumveni kai. On Iran, Mr. President, have you had any conversations with Iran in the last few days, and are you planning on any? I have had, and I am planning on it, yeah. We have a lot of very big, very powerful ships sailing to Iran right now, and it would be great if we didn't have to use them, okay? Akuti zinthu ndithu zili kupita ndithu Iran kukomano he hopes akulingalira kuti bola zisagwiritsidwe ntchito. Like pakhale njira ina iyeyo sosukuriso ari akufuna kweni yayi koma ati wopata khale njira ina. You understand? I hope kuti they will not be used. Akunkhanisa choncho kuti bola zitatero. Koma Irani ikuti yayi sinu mufuna kuti opyesa tena zona. So ku America akupanga akuopyeza ndipa kamwa ndipa ma Twitter Irani
yankha ikuchallengeaso ndi pakamwa ndi zochita zake. Pamene Americaso ikopseza pakamwa ndi zochita zake. Zochita zimene kupanga ma actions kutumiza chani zimasitima zija tene kumweko. Siutungo kama koma tufatu kubwera kuyani kuti zakuphikeni. Awaso Iran akuti iferu ndiyo ngati mufuna kuphika ndi ndiphikane komanso ife siutungo pakama chabe yayi. Komanso tifuna tikuonetsenso ndi ifeso tililede. Therefore aonjezera ali ndi madrone ajawara amene akugwisa ntchito kwambiri ku Ukraine aja. Russia igwisa ntchito kwambiri kutumiza ku Ukraine. Shahid drone. Madrone amene pompanopa America yakopera. Tinakamba pano kuti America yakopera madrone aina akeso. Madrone akamene aja. Yaonjezera madrone okwana 1000 mlengalenga. Kumene koko kumene madzimo komanso atumiza chishipi chawo. Chishipi ichi chimene makamaka aliyese akuchikamba pakadali pano. Chishipi ichi chimatchedwa kuti chani? Chishipi ichi chimatchedwa kuti Bahman Bagari. Shahid Bahman Bagari. Chishahid Bagari mwachidule ama in short amachitwa kuti Chishahid Bagari. Chimene chichi chishipi chimene chikodi nchotani. Long, wide. Kutalika kwake 240 meters. Mulitali mwamba ndi chonchi. Kuti pali length ndi pali width chabwe. Kuchoka mwamba pita basi ndiye kuti ndi 21 meters. Right? So, chishipi chimene chichi. Chito yake makamaka ndi otani. Chikusiyana bwanji ndi Abraham Lincoln nanga Armada. Ni mabig. I mean, Abraham Lincoln ni mabig. Armada ni mabig. Akaka ndi kuti ndikamfana. Koma kamfana kake katawononga. Kutakhala kuti suna samari. Okay. Shahid Bagari ship imene iyi ntchito yake siunyamula anthu yayi. Ntchito yake anachipanga special chonyamula madrone. Yes, madrone aja. Mukudziwa kale kuti nkhondo ya masiku anowa ndi ya madrone. Madrone tupacha. Ndifaka America yakopera. Chifukwa kuti madrone aja sachibwana. Ndamene aunonga kwambiri ku Ukraine. Ndamene agwisidwa ntchito kwambiri. Madrone ashahidi drone amene ajawo sosa made in Iran. Madrone amene aja. So anawapangira chistima chake. Chistima chake chotuti mutakuchiona bwino paka mwambapo nduti chikamale then ponyamukira madrone. Pamakhala madrone ambiri amene akozokhala pano pachapo 60 madrone. Komanso mahelicopterso amathaso kuyimapo. Komanso chimajamisa network. Chimene chocho. Chili ndi zinthu zingapo zambiri zimene anawake anachikhoza. Ichichi actually anachipanga okha mu 2 years yokha basi. Iran. So chinthu chimene chichi ndiona kuti madzimo kumene ku chano mumadzi amene wawa Iran amene wawa ndiona kuti ngati kuti chachikulu kulibe china changa chimene chocho ndichokhacho basi. Ndorapa zikakomana ndi Abraham Lincoln ndi Armada zimene zikhazi zikulu zimene za Armada sinzo chito kubwera koma ku region ukuko amene madala amene wawo. Koma awo abwera ndi asanduka madala Abraham Lincoln komanso Armada. Koma remember kuti apa ndi pa home. Apa ndi pa home urapa.
Chabwino. Neno, pali issue ina imene kuchitika ku Iran. Issue imene ndinena kuti akuti pa 2 komanso pa 3 February akuti madzi amene muku Strait Hormuz madzi pali malo ena ake amene mafuta amadutsa kwambiri ndi malo amene a Iran amene olopanda pamene amene kuti olopanda kutseka pamene papa ndi kuti mafuta ambiri sadutsa chifukwa pamadusa mayiko ambiri mafuta amadusa pamene papa, right? Hormuz. Okay, chabwino. Asilikali a Iran alengeza kuona kuti iwowa pa 2 ndi pa 3 February kumene kumadzi mmene mu madzimu iwowa afuna apange ma training yawo. Komanso ma training akhala a live fire, like I mean, like azomba zipolopoze ndizeni ma training yoti azomba zipolopoze ndizeni kunyanjako. Izozo akuti walani guys amene akubwerawo mini mosemo mini zawo zimene zokumefuba takuuza nzoti kwathu kuno uwundi mwambo wathu. Masiku amene wawa timapanga yani tipanga ma training amene wawa. Ndiye inu ka mubwera kasumbuya sana zimene zokumefedu ndikaye ndizochita. So adalo biro pakati anthu mpaka kuirana aganiza modani. Nakamba dzulo kuti amene anthu ajisama upa. Nakamba anthu ajisama upa. Right? Ngati America iganiza kuona kuti ifune opyeza Iran ndi intimidation. Okay? What is intimidation ndi kopyeza chimodzimodzi. Afuna ayumwitse Iran ndi mantha. Kufuna kuyopyeza ndi mantha ndi anthu ake si amenacha. Sentiment ya tukakaya kuti ife tifane panga ku ma training athu mene koko munyenjamo ndi zipopolo zake mabomba akakhala amoyo wasati zipopolo za labazi. In fact sometimes asilikali ampanga pa kumombelana ndi zipopolo yani za labala. Koma wa kuti ndi live ammunition zikhala zoti zabwinobwino ndithu zoti mwapulisa nasindi madzi zimagwera madzi. Yeah, so nkhani ndi imeneyo. Tione kuti zotsatira zake zikhale zotani. Kwa pakadali pano ukufaya Iran nakale kuti foreign minister Araghchi adono ngadzina ngati banga pronounce popo koma kuti zina ke Araghchi akuti asilikali athu manjawo zala zawo zili pa trigger mwazagwira footage palekana kaka mana maomba kacha ta kama finya kamera kacha pa kuli omboleka kamera kacha mchilo kuti trigger nda kuti zala asilikali zala zawo zipajani zipa trigger ini attack America ikangopanga any attack imene ile ngodo kuti nkhondo yayamba zimene America sikufunaso ziti zimene zoso. Supreme Leader Ayatollah Khamenei statement yake imewatulusa ndio kuti wauza asilikali a dziko la Iran kuti akango yesera ma America zakango yesera kuponya bomba limodzi kachani akuti inuyo you have to respond decisively. Mubwezere kubwezera kwambiri. So tuona kuti zitabanji guys, thank you so much. Malawi and cameras.